Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Muhammad ibni Abdillah. Allahumma ansurna wa ahlina wa baladina Aceh minal qaumil munafiqin. Allahumma ansurna wa ahlina wa baladina Aceh minal qaumil kafirin. Allahumma ansurna wa ahlina wa baladina Aceh minal qaumil murtaddin. Bibarakati maulidin nabina wa habibina wa syafi'ina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa bibarakati Makkatil Mukarramah wal Madinatil Munawwarah. Wa bibarakati kalimati la ilaha illallah. Amin Allahumma amina ya rabbal alamin, amma ba'du. Kru seumangat. Kru seumangat. Kru seumangat hai bansa Aceh. Nyang nibak malam nyang berbahagia nyoe droeneuh banbandum asoe gampông Siblah Coh. Nyang nibak malam nyoe ka neutinggaikan rumoh, istana, meugah atawa hana, untuk neuhadiri acara nyang paling istimewa di antara nyang lainnya, yaitu memperingati keuputraan Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Nyoe banbandum geutanyoe peubuet kareuna cinta geutanyoe keupada Rasulullah, diiringi oleh rahmat Allah Azza wa Jalla. Sabe-sabe geutanyoe tapujoe Allah tieb saát, tieb kutika. Tabaca alhamdulillah deungon lidah, tapeubuet deungon peurbuatan. Peubuet suroh, peujiôh teugah, nyang larang Allah bék takeureuja. Keumudian seulaweuet ngon saleuem keu junjungan Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, serta keluarganya, ayahnya, ibunya, anak-anaknya, para istrinya, para sahabat-sahabat Rasulullah. Yang pertama Abu Bakar As-Siddiq, yang kedua Umar bin Khattab, yang ketiga Utsman bin Affan, yang keempat Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Beutroh pula seulaweuet geutanyoe keupada istri-istrinya Nabi. Yang pertama dirinya Khadijah binti Khuwailid. Yang termuda di antaranya adalah Aisyah binti Abu Bakar As-Siddiq. Dan beutroh lom seulaweuet geutanyoe keupada tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, ulama nyang muktabar, nyang toe, nyang jiôh, nyang muda, nyang tuha, nyang mantong na dan nyang ka neuwoe bak Allah Azza wa Jalla, sebagai siraja wa munira nyang geupeutheun, geupeuseulamat aneuëk bansa Aceh, khususnya di dalam iktikad Ahlus Sunnati wal Jamaah. Neukalon uroe nyoe ulama-ulama seumaken treb, seumaken dit, seumaken tuha, seumaken le dalam keuadaan sakét. Itu tandanya ulama-ulama sudah hampir tiada di dunia. Artinya, ka jeuet keu saboh tanda kiamat, di mana Allah akan geutarek pulang ureuëng-ureuëng nyang neugaséh, ureuëng-ureuëng nyang neusayang. Ka siap? Ka siap? Ha, malam nyoe panitia geuumumkan, geupakat geutanyoe untuk tajak deungoe acara Isra dan Mi'raj. Nyan tanda gohlom siap. Pane rat bak ujong Maulid Nabi nyoe. Mudah-mudahan peue nyang tapeugah beuna pahala, droeneuh nyang neuduek beuna pahala. Jak bak dakwah, taeu meumacam bagoe, na nyang ladôm kareuna Allah, Nyang cukôp parah geujak ngon adoe jak bak dakwah. Tameumacam lagèe na nyang ladôm geujak ngon lakoe. Geuduek bak sagoe sira eu gutèe. Na nyang ladôm jak poh beuraka, laloe peugah haba pungo. Óh geutanyong soe teungku dakwah, teuhah babah hana geutusoe. Na nyang ladôm jak poh beuraka, gadôh peugah haba pungo. Óh geutanyong soe teungku dakwah, teuhah babah hana geutusoe. Na nyang ladôm jak deungoe lagu, geuduek dikeue meublek-blek mata. Lagèe droeneuh. Na nyang ladôm jak deungoe lucu, asai na lucu habéh peukara. Na nyang ladôm geujak ngieng teungku, geuneuk hi kiban rupa. Kalon, kalon. Na ganteng? Pulang troh malam minggu, sewa laju Honda Satria, ta-eu lam bèt plôk rukok Samsu, hasil ék u beungoh baroesa. Jak ngieng teungku, jak deungoe lucu, jak deungoe lagu. Malam nyoe ban lhèe macam na, neuduek beupah, nyang kira-kira neutoh geunteut neugeusé u sampéng, nyang kira-kira iék ineuk teubiet neuwoe rumoh pakai pampers balek bak asot. Nyang mubloe-mubloe laju, nyang woe-woe laju, lôn tuan hana lôn larang. Kadang leubeh peureulèe di rumoh, kadang-kadang teungoh neuduek geutelepon lé yah sagam. Mai tawoe laju. Bang ta-eu keu ayah itelepon, "Bang, pajan ka troh neuwoe?" Lakoe geutanyoe hai mak sibuleuen geujak mé moto Simpati Star antara Medan Banda Aceh atau kadang-kadang Aceh deungon Medan atau Medan ngon Jakarta. Sibuleuen meupisah ngon geutanyoe, kadang malam nyoe geuwoe hai mak meutuwah. Geukheun lé lakoe kawoe laju. Neujaweueb lé droeneuh, "Ilôn teungoh kudeungoe dakwah." Kawoe laju keunoe, ilôn seulama sibuleuen kupuasa, malam nyoe keuneuk meubuka, kawoe laju. Nyan wajéb woe, silahkan. Tapi meunyoe jeuet bèk neuwoe ramé-ramé, sidroe-droe, sidroe-droe. Meunyoe neuwoe meusigoe tinggai lôn ngon biak-biak nyoe, peue kupeugah haba. Ya, neuduek beupah. Takzim wa ikraman ulôn tuan kepada pemuda dan pemudi nyang na dalam gampông Siblah Coh nyoe, nyang ka bersusah payah geupeugöt kesatuan dan persatuan untuk teudong acara dakwah nibak malam nyoe. Hai aneuk muda, sesuai nyang lôn deungoe daripada kata-kata sambutan nyang geusampaikan lé abi geutanyoe dan juga diikuti oleh Bapak Kapolsek, uroe nyoe di Aceh masalah sabu-sabu, lagot sabu-sabu lagèe lagot boh sikumbong nibak malam nyoe. Meunyoe awai-awai yum jih meujuta, uroe nyoe jipeubloe meureutôh. Meunyoe lam minggu nyang ka u likot lagot meureutôh, kali nyoe lagot meuploh. Ujong-ujong ateueh nama ka tatem piet ipeupré sabu-sabu. Ingat aneuk muda, nyang lôn peugah kon gampông disinoe, tapi gampông sideh di langét. Kareuna lôn kon na disinoe, jadi lôn hana lôn tuoh keuadaan gampông nyoe. Nyang lôn peugah nyoe bèk seumiké nyoe pasti na geusah lé Pak Geuchik. Hana geusah masalah nyan lé Pak Geuchik. Uroe nyoe umumnya ureuëng nyang peugah haba di bidang dakwah nyan ka meurupakan tugas dan ka meurupakan inti daripada pembicaraan dakwah. Neudeungoe aneuk muda meutuwah pat mantong gata, seumoga nyang na disinoe dan jiran teutangga nyang hadir hana rhoh dalam limong P. Ingat, P pertama peumasok sabu-sabu, P nyang keudua peunjual sabu-sabu, P nyang keulhèe peumbeli sabu-sabu, P nyang keupeuet peumakai sabu-sabu, P nyang keulimong peungajak sabu-sabu. Peungajak peutamong, peungajak peubloe, peungajak pakat bloe, peungajak pakèk. Meunyoe na limong boh generasi P lam saboh gampông, nyoe aneuk muda akan putôh urat saraf dan akan putôh urat malèe. Meunyoe kana sabu dalam utak, meunyoe kana sabu lam ulèe, agama dibelakangkan. Orang tua tidak ada makna di kehidupannya. Aneuk muda meunyoe ka keunong sabu-sabu, ulée hana paih, geuhon ulée jih ngon puncak Masjid Banda Aceh. Lheueh ipi, blam ulée singét. Tanyong i Pak Geuchik, pakon singét ulée aneuk muda, kutumbok nibak tan peugah haba. Ijeuet poh Pak Geuchik, pakon, kana ulée hana paih. Geukheun lé Teungku Imum, aneuk muda bék gadoh kadu inan bak warong kupi. Aneuk muda bék sibok inan bak panteue jaga. Kana uroe nyoe lalo that, lalo that-that aneuk muda bak piasan donya. Duek bak warong kupi, duek bak panteue jaga, cok gitar meulagu, deng gredeng teng teng, udeb padé maté kaméng. Di gob na di lôn tan, adak na tan meusampoe meukudere ban saboh badan. Isambong lé ngon bak sagoe jih, gatai kudé garo sabé jula malam. Gatai lonte raon sabé kota Medan. Sungguh mati aku jadi penasaran. Orang mati bangun lagi baca Quran. Ureuëng maté payah geubeudôh geubaca Quran, pakon hana soe lé baca Quran keu ureuëng maté. Ka lhée uroe teuéh i rumoh hana soe seumanoe, geubeudôh geumanoe keudroe geuh. Lheueh geumanoe-manoe, geujeungeuk wie, geujeungeuk uneuen, hana ureuëng peukafan, geujeungeuk ija kafan pitang, geuseutôp bèe-bèe kayèe talông sa u keudè. Peubuet kujak bloe ija kafan. Trok u keudè, tanyong lé po keudè, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Neubi ija kafan keu lôn sigoe kupakèk." "Soe droeneuh?" "Lôn ka lhée uroe ka maté ku." "Man peubuet keunoe?" "Kunak bloe ija kafan." Lheueh geucok ija kafan, geubalot ju droe, geuék lom RBT, geucok lham, geucok cangkôi, geujak keu uruek. Lheueh geujak keu uruek, geutanom ju droe, geutaliking keudroe, geuplè ié keudroe geuh, ka seuleusoe masalah. Takot-takot singoh manyét ibeudôh keudroe, jak manoe paki. Awai-awai di Aceh, awai-awai di Aceh, meuseu daerah lôn idéh, i Panton Labu, lôn di Panton Labu Aceh Utara. Awai-awai di Aceh, ah watée lewat-lewat ureuëng dari Medan, aneuk-aneuk dara nyang pakaian padat super ketat itreun daripada Mato Pelangi, PM Toh, Kurnia, watée moto-moto watée nyan, peue geukheun lé ureuëng nyang kalon, "Ye, hai barang Medan!" Pakon dari Medan i Oxford u Aceh, tapi uroe nyoe hana soe ureuëng kheun, "Ye, hai barang Aceh." Padahai pergaulan Medan dengan Aceh rab segitu saho uroe nyoe beuh. Pakaian ureuëng Medan yang jauh daripada agama, kota metropolitan hampir sama, walau tapeugah hana 50%, hampir 30% sama dengan pakaian di luar Aceh. Bukankah Aceh negeri bersyariat? Bukankah Aceh diberi khususan untuk menerapkan hukum Allah lagée galak geutanyoe? Artinya, lagée geuajarkan oleh Allah dalam Al-Quran dan hadis Nabi? Ci neukalon uroe nyoe hai mak, pakaian nyang dipakai lé aneuk geudara geutanyoe, pakaian nyang di luar batas daripada hukum Islam. Kaum mimi pih meu'ah cakap mak, kadang droeneuh na neujak u keudè, uroe nyoe ka mudah peusan barang. Beudôh ureuëng inong geukalon saboh jilbab warna pink cukup lagak jilbab nyan, geupeugah jilbab syar'i, na neubloe-bloe kah? Jilbab syar'i nyan panyang jih ot punggong, rot likot, rot keue 'oh noe. Nyang tatôp punggong, nyang gunong seulawah, ho reuncana aneuk ba. Keu aneuk dara nyang sôk jilbab nyang model palet bak takue. Ngieng keunoe. Ya, kaya no? Nyang meunoe? Ngieng. Nyang jilbab sagi. Na hi ureueng inong? Nyoe jilbab, ka lheueh balot. Ata uneun tiek keunoe. Ata noe tiek keunoe. Nyang deuh di hadapan kamoe peue? Ulang lom. Ka geupasang jilbab, geudong ikot kaca. Nyang uneun tiek keunoe, ka saboh. Nyang noe tiek keunoe, ka saboh. Nyang deuh di hadapan kamoe peue? Na payah kuulang trok keu lhèe goe? Puhom-hom. Apa manfaatnya lheueh tapakai jilbab tasawak keunoe u likot ban dua blaih? Peue na reuncana peudeuh gunong seulawah bak kamoe? Meunyoe hana reuncana, keupeue tasilak lé keunoe? Nyoe bah inoe deh tutôp. Awak tutôp keunoe. Ha, geunoe ju, bah geunoe, lagak meunoe. Ureueng inong Aceh neupeulajari dalam seujarah Aceh. Meunyoe neulewat u kota Pantan Labu, neutelepon ulôn tuan, lôn nyang intat saboh gampông nyang na di kawasan Sampoe Init. Jalan tumbôh keudeh u Lapang, meunyoe hana teupat neutelepon lôn tuan. Nombor HP 085558205164. Hanjeuet keu mulek-mulek, neucatat nombor induk. Neutelepon ulôn tuan, lôn nyang intat saboh gampông nyang pakaian hampir sama walau hana 100%, 70% lagèe pakaian ureueng Aceh awai. Lé lôn pinah nyoe lé. Ah, hi agam. Lheueh geupakèk jilbab lagèe droen pakèk jilbab kurong, seubahagiannya geupakèk, apa ikheun na, ijah sawak. Lagèe nyoe ijah sawak. Geutôb droe geuh. Sehingga lôn lewat, karena penasaran, sering lôn jak rot nan, sehingga lôn piôh, lôn tanyong, geuwoe beuet uroe Jumaat poh 11. Umi, lôn tanyong bacut, jeuet. Umi, pakon neusalop droe mandum, peue sijuek neucocok uroe? Geujaweueb lé umi nyan, "Kon Teungku, kamoe lagèe nyoe adat dari jameun keu jameun sampoe 'an uroe nyoe kamoe hana meubeuh. Pakon neutôb? I kamoe malèe deuh beuntuk ata nyan ikeue keu ureueng agam." Tuha, tuha, boh aneuk dara, boh ureueng tuha hampir sama. Malam nyoe neupakat jak, singoh neujak kalon, pih uroe Jumaat. Geuteubiet watèe u luwa. Artinya, watèe geuteubiet u luwa daerah nyan lheueh geupakèk jilbab, nyoe geutôb droe geuh geubalot. Ureueng inong jameun jinoe, sôk pakaian ata dalam suet u luwa. Thôn 2017, thôn nyang ka u likot, antara kota Lhokseumawe Jalan Ilak, taék rot nan tumbôh keudeh u Krueng Mané. Lôn peunah lôn jak rot nan 2 thôn nyang ka u likot, hai mak meutuwah, nyoe pat cahya apui. Asalnya daripada neuraka, Allah geutik ubé ngeue apui, ka geucui lé malaikat dalam ie sehingga troh keunoe bak geutanyoe sehingga ubé raya apui. Ka. Nyang lôn kalon hai mak meutuwah deungon dua mata keupala lôn, aneuk dara berpakaian di luwa daripada syariat. Ipeuplueng honda lé aneuk agam, bèk salah honda R25 uroe nyan. Cukôp teuga jipeuplueng hai mak meutuwah, meusilak bajèe jih, deuh silu kolor warna pink itu. Sang-sang dajeue that kèe kupeugah haba, tapi nyan deuh ikeue mata. Hanjeuet kupeugah warna ijo, sulet, ata na payah kheun. Uroe nyoe di hadapan geutanyoe, meu'ah cakap mak, ilôn ka lôn tudoh aneuk dara gob. Lôn ka lôn tudoh adék adoe lôn. Lôn ka lôn tudoh abang-abang lôn, tapi coba pikir deungon keupala pikeran tanyoe bersama secara waras teuh. Gohlom pungoh, coba taseumiké. Ci neukalon uroe nyoe na aneuk dara ngon aneuk agam dijeuet meu-uem-uem lam kawan ramé ateueh honda. Gohlom nikah, bahkan tunangan pih gohlom. Uroe nyoe ureueng Aceh geupike ban lheueh peutunangan aneuk inong keu aneuk agam ka jeuet baba, jeuet puwoe malam, pakon? Geupike ka enteuk alah adak peubuet-peubuet enteuk kon calon lakoe cit. Desya teuh. Seulama gohlom mat jaroe malem, aku terima nikah anak ayah kepadaku dengan mas kawin sekian tunai, nyan gohlom jeuet baba. Nyoe neuseumike deungon ulée pikeran geutanyoe, nyoe kon lôn tudoh. Tapi nyoe peumikiran geutanyoe, bék tapeulot rot iéleumé, rot akai mantong. Meunyoe lam kawan peungeuh dijeuet meucom-com, keu na video teusebar bak Facebook, ipeugét TikTok lé aneuk dara, icom inoe, icom inoe, icom inoe, icom bak bibi. Ipeuék aneuk nyan icok lé gob jih bagi-bagi sehingga teusebar video nyan. Lam peungeuh, bak binéh-binéh panté ureuëng geupeudong kafe-kafe binéh panté. Wahai ureuëng-ureuëng nyang neumita nafakah lewat panté, nyang uroe nyoe neuglöng panté-panté, neuglöng teumpat-teumpat meuneukat binéh panté, lôn peusan bak ureuëng droeneuh, neupatéh urosan droeneuh. Laôt teumasok raseuki nyang paleng rayeuk ateueh rhueng donya beuh. Laôt teumasok raseuki nyang paleng mudah geubri lé Allah. Di dalam laôt dumpeue eungkot na nyang rata-rata hampir mandum jeuet tapajoh. Tapi takala laôt nyan taciptakan teumpat maksiat. Takala laôt nyan tapeugét saboh teumpat di mana meusapat inong ngon agam. Ureuëng nyang buka kafe binéh panté 100% hana geukontrol awaknyan peue peulaku. Nyan nafakah nyang neumita neupuwoe keu ma neuh. Nyan nafakah nyang neumita neupuwoe keu yah neuh. Nyan nafakah nyang neumita neupuwoe keu aneuëk neuh. Nyan hana beurkah geubri lé Allah. Pakon? Laôt nyan makhluk Allah. Takkala sidroe ureuëng geujak u laôt, geukalon laôt begitu indah, mengucapkan subhanallah, maha suci Allah, geupeugah laôt cukup lagak bergelombang. Di dalamnya penuh dengan nikmat ikan-ikan. Ureuëng-ureuëng geujak u laôt geubri rahmat eungkot cukup jai geupuwoe u darat. Teutapi neukalon uroe nyoe neubuktikan seundiri neupatéh atawa hana. Dum ureuëng jak u laôt, le ureuëng-ureuëng nyang geuwoe dalam keuadaan sia-sia. Pakon? Rahmat bak laôt tatulak deungon maksiat nyang na di darat. Maka keudroe-droe neuh ureuëng nyang meukat binéh panté, baik panté, inoe peue panté? Panté Manohara. Pat Manohara nyan lé? Hah? Oh, Meureudu. Ah, ilôn jadul lôn jak jaoe panté. Jadi hana teupat. Paling panté-panté keudeh. Kan hanjeuet, jeuet hai tamita nafakah inan. Apakah kita bisa mengontrol mereka yang melakukan perbuatan dosa? Hai Teungku, ilôn ka mita rezeki. Iya, betul. Tetapi mereka melakukan perbuatan yang dilarang oleh agama, neujeuet kheun, hai, ilôn keumeukat nyan supaya ngat na péng ku. Nyang troh keunoe ureuëng-ureuëng Islam, bék kapeubuet maksiet. Meunyoe kapeubuet maksiet kajak horot keuh. Meunyoe nyan iteubiet daripada ureuëng meukat, 3 minggu payah gulong lapak, hana troh ureuëng jak bloe. Pakon? Hana beurani. Ureuëng meukat geubuka warong kupi bak keudè-keudè, bak kota-kota. An meugreb pintoe hana geutôb, kadang-kadang geutôb sagai rot luwa, ureuëng Islam meutumpôk di dalam hana geuseumbahyang. Pernah ikheun lé Cina nyang na di Panton Labu jameun masa ubit lôn jak sikula SD. Peue ikheun? Aneh sekali orang Islam yang ada di sini, tutup kedai, duduk di dalam. Uroe Jumat diazan, pintoe ditôb, tabuka pintoe, sigohlom abéh Jumat awai teuha pintoe, ureuëng di dalam teungoh geusantai geupajoh makanan. Nyoe nyang uroe nyoe tahireunkan lé geutanyoe. Teungku sekalian kaum mak yang berbahagia, laôt nyan pemberian Allah, rezeki cukup jai, tapi takkala laôt nyan tahadirkan teumpat maksiat, keberkahan yang ada di laôt Allah geutulak. Ikheun lé eungkot-eungkot, "Ya Allah, lôn neupeugét lé Droen, ya Allah, untuk kepada ureuëng-ureuëng nyang mita nafakah jipuwoe keu mak, keu ayah, keu aneuëk, keu peurumoh ngon ijak meulaôt. Tapi, ya Allah, jih nyang treun bak lôn, ya Allah, jiék ateueh bot, ya Allah, jitiek pukat lam laôt, ya Allah, jih iseumbahyang hana. Kadang-kadang cit meujunub, ya Allah, itreun keudeh." Ureuëng meugoe di blang, geupula padé, poh 12 malam geuéh ngon peurumoh geuh sampoe suboh hana jaga, poh 8 meukarat ka na geutupah bak gob, hana geuteumé manoe wajéb, hana geuteumé seumbahyang suboh. Tacok lé geutanyoe padé taseumula ateueh tanoh gob, tapula, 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 tatupang bak gob, tacok pupuk, tasipreuk, tasipreuk, tasipreuk. Tacok atra nyan tasomprot, tasomprot, tasomprot. Andai kata geubuka hijab lé Allah bak punyueng geutanyoe, sunggoh ikheun lé padé meunoe. Peue ikheun? Ya Allah, nyang pula lôn jih laknat. Nyang pula lôn jih, ya Allah, maksiat. Nyang pula lôn, ya Allah, jih jiôh deungon ibadat. Ya Allah, ya Tuhan lôn, kali nyoe, ya Allah, lôn bék neupeusuet boh padé, kareuna lôn hana rida tuboh lôn jimat lé ureuëng gutoe, kareuna lôn hana rida tuboh lôn jiseuntuh lé ureuëng nyang jiôh deungon rida Droen, ya Allah. Bum, gagal panen, nyan akibat dalam teumpat nyan ramé that ureuëng maksiat. Apakah kita pernah memikirkan yang sedemikian rupa? Uroe nyoe nyan Teungku nyang peureulée taseumiki. Sama-sama tabeurubah pikeran geutanyoe. Inti daripada Maulid tieb-tieb thon tapeugét. Sabe-sabe tapeugét teuntang peurayaan Maulid, tetapi ureuëng hana ubah. Akai mantong lagée sot, rugoe. Neuundang lôn tuan padub sigoe minggu, dua goe minggu nyang ka likot sigohlom acara neumufakat di sinoe. Neukumpolkan acara seudeukah, neubagi keupada aneuk yatim, neubagi keupada ulôn tuan, teutapi nyang lôn peugah malam nyoe hana manfaat keudroe, rugoe neujok keu lôn. Ilôn adak hana neujok malam nyoe hana peue, lam moto ku péng meusipreuk jijak cok. Kon hana péng kujak, adak abéh minyeuk hana neujok péng malam nyoe hana peue-peue, na péng ku lam moto. Oh neujok kutueng, hana neujok kupreh. Hai ata kali ka kukumpol ka, maka tinggai tacok sagai. Han tacok seudeukah gob dosa teuh. Igob ikhlas karena Allah. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia, mari tatobat geutanyoe. Nyang peugah haba di hadapan droen ka ureuëng malém. Nyang peugah haba di hadapan droen kon ulama, santeut lôn dosa ngon droen. Desya lôn hana geupeudeuh lé Allah sagai bak droeneuh. Desya droeneuh hana geupeudeuh bak lôn. Nyan tanda Allah rahmat kasih sayang keu hamba. Teutapi Allah sabe geubuka pintoe taubat, taubat dan taubat. Tiep uroe, tiep malam tameuzikir keupada Allah. Astaghfirullahalazim. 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 Nastaghfirullah Rabbal baraya. Nastaghfirullah minal khataya. Sama-sama. Nastaghfirullah. Beurayeuk, beurayeuk. Nastaghfirullah Rabbal baraya. Ilahi lastu lil firdausi ahla, wala aqwa ala naril jahimi. Fahabli taubata waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz dzambil azimi. Ya Allah, kamoe mengakui, ya Allah, kamoe han patôt tamong syeuruga, kareuna cukup jai desya. Nabi Adam sigoe keusalahan hana patuh peurintah Allah, satu kali keusalahan Allah keluarkan daripada syurga. Geutanyoe cukup jai desya, kiban cara taneuk harab beutamong syeuruga Allah. Maka taubat nasuha sigohlom ajal tiba. Maté barang ka pasti, nyang hana pasti bak tanyoe lhée boh. Nyang peurtama seubab maté, nyang keudua watée maté, nyang keulhée teumpat maté. Ka pasti ciptakan maté tanyoe bak teumpat ibadat, lagée tabeuet-beuet geutanyoe inoe gampông nyoe malam Rabu nyang geuseumeubeuet lé Teungku Syukur dari Meureudu Pangwak nyoe beutôi. Ulôn tuan na geutelepon bunoe Teungku, nyan nyang neuduek droeneuh nyoe jamaah beuet lôn mandum jamaah Sirul Mubtadin nyoe. Lôn tuan sekretaris Sirul Mubtadin di Kecamatan Madat, Kabupaten Aceh Timu. Jadi malam nyoe meurumpok jamaah Sirul Mubtadin. Semoga Sirul Mubtadin selalu banyak jamaahnya di dalam iktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah, beujiôh geutanyoe daripada aliran dan sesat hana aliran. Uroe nyoe aliran sesat neukalon cukup jai di Aceh. Apa landasan mereka peugah maulud hareuem? Alasan tidak ada dalil pada Rasulullah. Hai bangai. Hai pungo. Kami mengadakan acara maulid karena cinta kepada Rasulullah. Sayang keu Nabi, cinta keu Nabi, na peureulée dalil? Oh, peureulée. Maka ka jaweueb juga. Hana payah dali cinta keu Nabi. Ya, tapi mantap cit. Enteuk jaweueb lom, apa? Ha. Geutanyoe hana peureulée dali tacinta Nabi, tanyoe hana peureulée dali tasayang Nabi, sebagaimana Nabi hana peureulée syarat untuk geusayang keu umat. Meunyoe trok tacinta Nabi beupeureulée dali, malée lah geutanyoe uroe kiamat talakée syafaat, tadong uroe kiamat, "Muhammad, kamoe lam tarék uroe Muhammad, mata uroe sijungkai ateueh ulée Muhammad. Beuneuturi kamoe, ya Rasulullah, kamoe putéh-putéh muka muboh tupông ganji, ya Muhammad. Neubi syafaat keupada kamoe, ya Muhammad." Malulah kita, pakon? Masa lam donya tacinta keu Nabi, tasayang keu Nabi, taseutôt dali lam Al-Quran, taseutôt dali lam hadis. Kita mencintai Nabi tidak perlu dalil. Sebagaimana uroe nyoe setelah memperingati hari lahirnya Muhammad pada 12 Rabiul Awal, kita juga dilanda duka cita karena wafatnya Rasulullah juga pada bulan itu dan pada tanggal itu. Lheueh nyan tapeugét acara 10 Muharram, yaitu acara memperingati 10 Asyura. Di sana banyak kejadian-kejadian yang luar biasa, bahkan salah satu di antaranya yaitu peristiwa di mana Rasulullah hijrah. Meunyoe hijrah awaknyan diperingati, Maulid Nabi hana, hai bangai. Meunyoe hana lahé Nabi, hana hijrah. Meunyoe hana lahé Nabi, hana Isra Mi'raj. Meunyoe hana lahé Nabi, hana puasa Ramadan. Meunyoe hana lahé Nabi, hana soe bi jakeuet. Meunyoe hana lahé Nabi, hana seumayang sunat. Meunyoe hana lahé Nabi, hana rateb. Meunyoe hana lahé Nabi, hana anjuran beuseudeukah, hai bangai. Ngon lahé Nabi maka na mandum mata nyan. Kita membuat acara syukuran kepada Allah karena kita bersyukur kepada Allah dengan lahirnya Rasulullah, maka tersampaikan segala kegiatan yang uroe nyoe geutanyoe peubuet. Apakah itu haram? Jawabannya, nehi. Tidak. Ka saboh, maulud hareuem. Nyang keudua, na tanggapan lôn kalon bak video, salah saboh, yaitu memvonis, menempel foto-foto ulama di rumah, menempel foto-foto ulama di kedai-kedai, itu adalah perbuatan syirik. Ureuëng nyang melakukan syirik, musyrik. Mereka menduakan Allah. Pakon? Meunyoe tatipék foto ulama bak keudè-keudè, di ureuëng tipék nyan geuniet keu foto nyan sebagai penglaris. Datangnya pembeli-pembeli, maka jiniet foto nyan sebagai penglaris. Meunyoe ureuëng tipék geuniet kepada penglaris, bagaimana anaknya besok akan dipuja dan dipuji, disembah foto ulama. Kita menempel foto ulama di rumah karena kedai-kedai karena bukan menyembah dia, hai bungai. Nyang leubeh aneh lom keu awak peugah han jitipék foto ulama, dum foto-foto Cristiano Ronaldo ngon Lionel Messi itipék bak bintéh-bintéh kafe-kafe. Jitipék bak pintéh ureuëng nonton bola. Bahkan ijih kadang-kadang ipeugét pengajian atau kajian ilmu agama di dalam kafe-kafe, di belakangnya tertempel ada Cristiano Ronaldo. Kenapa itu tidak syirik dan musyrik? Apakah lebih mulia Cristiano Ronaldo ngon Abuya Muda Wali, hai bangai? Nyoe sakét até teuh. Ka tawasul hanjeuet, hanjeuet keu lé ila hadrati, hanjeuet lé meudoa tawasul bibarakati ngon puji, biborkoto. Kita mencari berkat pada orang-orang yang diterima doa oleh Allah. Meu Syekh Junaid Al-Baghdadi geukheun bak murit, "Hai, singoh geutanyoe talingkeue laôt." "Peubuet nyan, Syekh?" "Hai, peue-peubuet, tajak bak khauri." Ka beureh. Singoh beungoh beurangkat Syekh, beurangkat aneuk murit. Beudôh bak teungoh panté, geukheun lé aneuk murit, "Syekh, nyoe kiban tajak, peurahô tan, bot hana, ilôn kumeulangue hanjeuet, Syekh, buhuek kumaté kupaki." Hai. Yakinilah Allah Maha segala-galanya. Mampu tapeulaku, pét mata, pét mata. Pét mata, pét mata. Berjalanlah engkau di atas air sambil mengucapkan namaku. Nyoe basa dia, "Ya Junaid, ya Junaid, ya Junaid, ya Junaid." Peue neukhém, peue na lakoe Junaid lawang nyoe? Atau ya Syekh, ya Syekh, ya Syekh, ya Syekh. Sira geukheun ya Syekh, mereka, teungku nyan ada bahasa nyoe, murid beliau mampu berjalan di atas air. Di teungoh perjalanan teuingat lam até, "Yeh, kok kuak kheun ya Syekh? Sedangkan gobnyan adalah makhluk Allah sama lagée lôn. Meunyoe lôn kheun ya Syekh, lôn sebut namanya, ya Junaid, ya Junaid, ya Junaid, aku mampu berjalan di atas air, meunyoe kukheun kalimat Allah, mungkin jeuet kupo." Jibalek kheun, "Ya Allah," blum nom. Teungoh nom-nom, hai ureuëng buhuek. Meukiban cit ureuëng buhuek droeneuh. Teuingat lom, "Oh, ya Junaid, ya Junaid," oh, timu lom. Sampai trok bak perjalanan blah déh laôt, geukheun lé Junaid, "Hai, peue nyang ka bulut lagoe?" "Meunoe, Syekh, kiban, di dalam perjalanan lôn teuingat, nan droen lôn seubut jeuet lôn jak ateueh ié, meunyoe lôn seubut Allah jeuet lôn po." Geutanyong lagée nyan, "Na katuri Allah?" "Hana." "Meunyoe gohlom katuri Allah, kaseubut nama lôn mantong ureuëng nyang katuri Allah, nyan geukheun tawasul." Ya, lampu beda, ya, lampu Philips nyoe. Nyan lampu Philips, ijih na atra nyan na, bak puna na, teumpat peulop lampu peue kheun? Puténg? Ah, na puténg. Ya, puténg nyan meurok raya jih, meurok nyan leubo raya Philips nyan. Raya puténg, raya leubo jih. Nyan taloe nyan meujampu keudeh, meusambong-sambong, meusambong-sambong keudeh bak cok. Nyan cok nyan na pat na cok nyan. Nyan cok nyan culok keunan. Nyan cok nyan meusambong-sambong, meusambong-sambong keudeh bak booster sampai trok keudeh bak jih. Puna nyang tipék-tipék nyan. Peue nyan? Ah, meteran. Nyan meteran na taloe lom raya jih rayeuk. Taloe nyan rayeuk lom, oi, ék watée jih. Nyan rayeuk taloe nyan meujampu bak taloe rayeuk lom nyang meusambong-sambong nyang ijak dari Medan sampai Banda Aceh. Nyan taloe nyan, puténg nyoe, cok nyan, meteran nyan, taloe raya nyan, nyan geukheun tawasul. Tawasul artinya perantaraan. Ci neucok lampu nyoe neupeukab bak taloe raya nyan, meunyoe kon droeneuh maté lampu beureutoh. Nyan geukheun tawasul. Kiban cara tapeubuet ibadah tanyoe hana peureulée tawasul, sang-sang droe teuh gleh that arah iek. Maka tawasul nyoe peureulée dalam iktikad Ahlussunnah wal Jamaah. Kiban cara tameudoa bak Allah langsong beulidah teugutoe. Kiban cara tameulakée bak Allah lam pruet ata riba. Galak that pajoh péng koperasi. Na gampông nyoe? Nah. Hana, alhamdulillah ya Allah. Jamaah Sirul Mubtadin Ashabus Syurga mandum. Nyoe nyang pajoh-pajoh ka jeuet keubah. Putang péng 10 juta, hôi tamong. Tamong meusi awak sôk bajée dinas. Ibi pengumuman di meunasah. Pengumuman, pengumuman. Tadeungoe lé geutanyoe, pungo mumang, pungo mumang. Ditujukan kepada seluruh ureuëng inong nyang na di gampông Siblah Coh. Harab neuék u cong meulasah, kareuna uroe nyoe na bagi péng. Meunyoe péng geupeugah ka mandum ureuëng ék. Peuduek saboh-saboh tumpôk, idéh 10 uroe, inan 10 uroe, inan 10, inan 10. Peugét keulompok, keulompok bunga mawar, keulompok bunga meuleuti, keulompok bunga anggrek, keulompok bunga bangkai. Jok péng keunan 20 juta, 10 keu 2 juta sapo. Peugét perjanjian, ini Bu, buat modal Ibu untuk belanja, untuk jualan, untuk biaya sekolah, untuk biaya makan, dan lain sebagainya. Bu, nanti kalau dibayar, Ibu bayar saja per bulan atau per minggu, 200. Tabayeue tanyoe 200, 200. Ah, watée tahitung 200, 200 keu per bulan sampai per tahun, utang 2 juta, ah, tabayeue jeuet keu 3 ju, itu riba. Ureuëng pajoh riba, hai mak, kok jai dosa teungku, sigoe tapajoh riba berkali-kali lagée dosa tameuzina ngon yah bagi ureuëng inong bak binéh Ka'bah, tameuzina ngon mak bagi ureuëng agam binéh Ka'bah, nyan ban dosa pajoh riba. Sidroe ureuëng agam jiôh ngon rimba, ngon kota, geujak duek u rimba keudeh 5 thon geukaluet. Geuseumbahyang, geupuasa, geumeuzikir, beuet cit hantom geujak, beuet di gampông na, tapi beu-o bak geujak, adak na geujak geupet keudroe, geuéh keudroe geuh. Adak han geuéh laloe ngon HP, gadôh main PUBG. Tuk lé beureutoh. Nya geuh hôi lé ngon kabieng ni budi, kée garak abéh nyoe karet tembak. Kaplueng! Nyang keu nyan laloe bak beuet. Ang geutanyong na meubom, meubom deungoe. 5 thon geuibadat han geutem jak beuet. Meunyoe geudeungoe na ureuëng kheun, meuratéb ju, "La ilaha illallah." Hana geumeunoe cara kheun nyang beutôi kiban. "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Lagée ureuëng ceumeukok hana keuneuk peulai keu ié. Hana beutôi geukheun, ladôm na panyang ha. "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Hana? Lagée ramah meunoe. "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha." Meuratéb puasa, meuzikir idéh lam uteuen rimba hana iéleumé, bak saboh uroe kareuna ka jiôh that ngon kota, 5 thon hana soe kalon, geujak kalon alam manusia di kota, kiban hi. Trok u kota geucom bée ureuëng cukôp khieng-khieng, ureuëng hana tari-tari, luwat muntah. Geutôb idong, geutôb mata kareuna luwat, geutôb RBT geuék bak sot. Siteungoh peurjalanan na ureuëng tuha, rupa jih Iblih ipeurupa keu manusia. Iteutôb, "Eh, dong lé. Bunoe na lôn kalon droeneuh treun keudeh u keudè Meureudu, u kota Meureudu, lôn kalon droeneuh neutôb idong ngon tôb mata. Apa alasannya?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Kiban han tatôb mata Teungku, ureuëng cukôp-cukôp gura hi aneuk mata teusuet siblah u luwa. Igok boneng-boneng dum. Isôk siluweue pépé paneuk siblah panyang siblah. Han ék takalon, dibée, subhanallah, cukôp khieng-khieng maka han ék kucom." Hai. Nyan ibadat, padub trek nan ibadat lam uteuen nyan? 5 thon. Nyan ibadat seulama 5 thon gata hana geutông lé Allah. Ka geutulak, ka geutulak. Meunyoe geutulak, hai pakon geutulak? Kiban han geutulak, droeneuh mantong na sifeuet peunyakét lam hati. Hana teurimong manusia, han ék neucom bée manusia. Nyan ibadat droeneuh ka geutulak. Meugeuklik teuk, "Allah, ya Allah, ya Tuhan lôn paki, ya Allah, ata lôn beujiwoe bak sot." Ikheun lé Iblih, "Na cara bak lôn ka tem peubuet." "Kutem hai, nyang peunteng pahala lôn beujiwoe. Supaya Allah bék geupeujiôh ngon lôn." Meunoe cara, kawoe laju keudeh uteuen rimba, trok keudeh lam uteuen kacok tikoh udeb saboh. Keupeue tikoh? kapoh beumaté, ka ikat taloe bak takue tikoh, ka gantung bak takue kah. Geukheun lé ureuëng nyan, "Keupeue tagantung tikoh maté bak takue tanyoe?" Meunoe, óh watée ka seumbahyang, kacôm bak tikoh maté nyan. Meunyoe ék kacôm, nyan amphon desya, han ék kacôm baroesa. Ka puasa pih meunan, ka meuratéb pih meunan, mandum ateueh nama keugiatan ibadat, kacôm sabe-sabe. Meunyoe ék kacôm tikoh nyan sampoe tinggai tuleueng, nyan ubena pahala nyang gadôh baroesa geupuwoe keumbali lé Allah. Lôn tanyong bak droeneuh hai mak, kira-kira meunyoe tamé tikoh maté lam seumbahyang, ék sah seumbahyang tanyoe? Meunyoe tameuzikir, ék geutueng ibadat tanyoe? Lôn tanyong sigoe teuk, di gampông nyoe, khusus gampông Siblah Coh, Siblah Coh. Na peue hana ureuëng gantung tikoh maté bak takue? Alhamdulillah. Meuseu meunoe na, watée acara pesta, igobnyan keunong pran. Limong geudong, bajée lagée peulangi, lagée nyoe ka meugantung-gantung peulangi. Geudong dari warna mirah, kuning, hijau, biru sampai warna ungu keudeh bak ujong. Di antara limong droe nyan, dua droe ka lheueh geukheun bak aneuk, "Aneuk meutuwah, meunyoe mak ka kudong Perancis, bék tuwoe kamé plastik keunoe beuh." "Keupeue keu mak?" "Hai peue keupeue, kon tapuwoe makanan u rumoh. Yah keuh gohlom jaga, bék sampai jaga yah keuh teunak kée." Geujok plastik lé aneuk, pasoe tanyoe, poh dum poh 10. Meunan ipeubiet daging lé gob, meunan ipeubiet kuah lé gob, nyan lam plastik tanyoe ka troh u rumoh. Nyan sama lagée neugantung tikoh maté bak ata, na neupeubuet lagée nyan? Alhamdulillah. Meunyoe na, ka jeuet tinggai. Nyan atra nyan uroe nyoe masalah riba, meuteng paneng ureuëng meuwét-wét, padahai beuet sabe na, teutapi han tatem amalkan. Maka droeneuh mi nyang neubeuet inoe, deungon gurée geutanyoe Teungku Syukur, malam nyoe beliau dakwah di Matang. Malam baroesa ideh di Tualang Cut, gampông Teungku Wahid. Hana treb lé buleuen 12 daerah gampông lôn tuan. Jadi, cintailah guru-guru kita. Sayangilah mereka, mereka adalah sebagai siraja wa munira. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. Neumeuseulaweuet hai watée kukheun meunan. Peue neukheun? Ulang lom. اللهم صل على سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد. Malam nyoe geutanyoe geupeugét acara, geumufakat, geumusyawarah meungeunang lahirnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyoe ka lôn tamong dalam bab nyan, bék sampai sulet lôn tuan hana lôn meucukot nyan, karena nyan inti pembicaraan pada malam ini. Tetapi setelah lôn peugah haba hai mak, di antara selang-selang lôn peugah haba akan lôn lemparkan beberapa pertanyaan, khususnya kepada ibu-ibu pengajian Sirul Mubtadin nyang guru droeneuh Teungku Syukur, rakan ulôn tuan, dan nyoe ka lôn lakée idin bak beliau, sanyoe lôn WA geuhnyan, "Gurée, eunteuk lôn tiek pertanyaan u gampông droeneuh pih idin, bék saboh gurée, peuet boh geuyue tiek." Geuyue tiek beuet peuet boh. Maka malam nyoe akan lôn teumanyong lé lôn, bék neutanyong droeneuh, bék tanyong buet droeneuh, lôn tanyong droeneuh jaweueb. Meunyoe droeneuh tanyong sampai suboh teuk han lheueh acara. Droeneuh duek mantong, karena beuet malam nyoe lagée tabeuet kitab Jawoe. Makna Jawoe, jak duek deungoe woe. Ka neujak, ka neuduek, deungoe-deungoe, abéh acara tajak, na reuncana éh inoe. Ha. Deungoe beupah. Mulod pajan bunoe? Acara khauri bunoe? Minggu nyang ka lheueh. Oh, tanggai 17. Oh, ka treb berarti. Ah, buka. Itanyoe tapeugét uroe lahé Nabi Muhammad. Sama dengan meunoe takheun, sangkira Nabi Muhammad na di ateueh mimbar malam nyoe, meuseu. Sangkira Rasulullah na di ateueh mimbar teungoh geudong di sampéng lôn, meuseu. Mudah-mudahan ya Rasulullah na droeneuh lam gampông nyoe, ya Allah ya Tuhan kamoe, hadirkan ruh Rasulullah di gampông nyoe. Beugeunonton geutanyoe, beugeukalon geutanyoe, kami adalah sebagai umatmu yang mencintai dirimu, tuntunlah kami mulai di dunia sampai ke akhirat. Meuseu Nabi Muhammad na di sampéng lôn teungoh geudong. Sungguh meunoe takheun keu Nabi, "Ya Rasulullah, selamat ulang tahun kelahiranmu yang ke," ke padum, ke padum. Nyang ka lôn tanyong, ke padum. Nyan tanda geutanyoe na tabeuet pasti tateupeue. Ya, ya, keu padum? Nyang keusa. Man tiga padum peugah boleh nyoe? Lôn ulang lom. Sangkira na Nabi Muhammad di sampéng lôn, nyoe kon taperingati uroe lahé Nabi. Seumpama meunoe takheun, "Ya Rasulullah, selamat ulang tahun kelahiranmu yang ke," oh, bah kupancing ilée. 100 ribée. Seb bloe paket nyoe 75, 15 giga, itheun sibuleuen. Ci jaweueb ju. Nyang keupadum, artinya, meunyoe sangkira Nabi Muhammad mantong udeb, padum na umu Nabi malam nyoe? Nyan muphom jih. Padum umu? Nyang jeuet neubeudôh keunoe neucok péng laju. Lôn jok seudeukah hai mak keudroe neuh lillahi ta'ala. Beurani lôn jok kanan teuh gantoe laén puyoe teuh. Nyoe hai. Keu padum lé, keu padum? Lôn tanyong nyang jeuet neujaweueb mantong, nyang mudah. Droen na neujak sikula SD jameun? Na geupeunoe lé ibu guru meubaca? Meunoe geupeunoe kan? I, N, I, ni. B, U, bu, D, I, di. I, N, I, ni. A, Y, ayah, ta, ma, heuh, yah. B, U, bu, D, I, di. I, N, I, ni. I, B, U, bu. B, U, bu, D, I, di. Ini Budi, ini ayah Budi, ini ibu Budi. Ipeugét bak gamba, ini Budi, aneuk miet na aneuk kelereng bak jaroe. Tanda ini Budi. Ini ayah Budi, ipeudong bak sampéng na misée. Ureueng agam keu na misée. Ipeudong bak sampéng ibu Budi, ôk teureuet-reuet pakai rok panyang. Ha, nyan gamba. Ini Budi, nyoe sama, nyoe Budi. Nyoe ayah Budi. Nyoe mak Budi. Ha, mak Budi raya lagée bak u nyoe. Neujaweueb hai mak meutuwah, nyan nyang ipeurunoe tanyoe bak sikula, yoh masa lôn sikula sampoe nyoe dan sampoe droen awai. Lôn tanyong bak droen mak, yah Budi ngon mak Budi soe nan? Soe nan? Ulang lom. Ini Budi. Ini ibu Budi, soe nan geuh? Ini mak Budi, soe nan geuh? Bau mak Budi. Soe nan? Na ibu guru nyang peurunoe meubaca nyoe? Neudong siat. Meunyoe han jeuet neujaweueb, kucukak Abu Maté malam nyoe. Peurunoe aneuk miet hana jawaban, apa bangai-bangai neuk gob. Pak guru na cit dong siat. Meunyoe han jeuet keuneuk tho bak tala geuh. Kon han jeuet peurunoe meubaca, nyan boleh, karena tapeurunoe mengeja. Tapi peulop agama lam huköm meubaca. Coba, kepala guru nyang na di Aceh, ajarkan, peugah bak sikula-sikula mandum, leubeh-leubeh kepada Bapak Gubernur geutanyoe. Bapak, soe nan geuh? Bapak Nova. Ilôn Bapak Gubernur tang duri. Bapak Nova neupeugah saboh, peureukenan, aturan khusus keu Aceh gampông geutanyoe, khusus Aceh nanggroe geutanyoe. Setiap sekolah-sekolah dasar, maka pentingnya agama dalam sekolah dasar. Peugét yaitu setiap guru-guru yang mengajar, setiap yang mengajar membaca, peulop agama bak membaca. Setiap guru yang olahraga, peulop agama bak olahraga. Setiap ibu guru matematik, peulop agama bak matematik. Pakon? Karena agama nyoe han jeuet gadôh. Neubuka bak Google, neukalon bak YouTube. YouTube bahasa Malaysia kheun. Neukalon bak YouTube bahasa Aceh. Meunyoe bahasa Inggris keu YouTube. Neukalon bak YouTube, neubuka sejarah Jepang. Jepang, mereka mengajarkan adab kepada anaknya pada usia 9 tahun. Jak sikula umu 7 thon, aneuk miet ka ijok bak pendidikan sekolah. Umu 7 thon glah 1. Umu 8 thon glah 2. Umu 9 thon glah 3. Nyoe seulama 3 thon nanggroe Jepang, keu aneuk awaknyan wajéb neugaranya mengajarkan ilmu adab. Neukalon aneuk miet Jepang, soe-soe nyang meurumpok teutap. Sampai tuha rab maté mantong ituku-tuku ya teugop. Mereka punya adab, nyan awak Jepang. Jepang adalah negara di mana pernah dijajah, pernah dibom. Tetapi mereka bagah that sehingga hayeue. Ubena alat-alat elektronik, Jepang lah nomor 1 di dunia. Neukalon uroe nyoe Jepang. Peue nyang hana bak tanyoe, awaknyan telah menciptakan. HP nyang tanyoe pakai Cina dan Jepang. Neubaca sejarah Jepang, Jepang telah membuat satu alat komunikasi yang namanya handphone. Hand artinya tangan, phone artinya telepon, artinya telepon genggam. Keu aneuk-aneuk nyang mantong ubé-bé noe brôk ulée, hai bi pakai atra nyoe mak beuneupatéh. Awaknyan jibi batas kepada aneuk-aneuk pakon. Mereka menciptakan alat ini bukan untuk merusak pikiran anak-anak yang kecil. Uroe nyoe geutanyoe karena cinta keu aneuk, tabloe tablet keu aneuk ngat jimaén game. Tabloe HP keu aneuk ngat jikalon video. Tabloe HP keu aneuk, kah aneuk umpat kubloe HP ka kalon filem SpongeBob, mantong na bék ka ganggu ulôn teungoh kukalon filem bak NTV. Ismene marjaza. Tabloe HP saboh. Uroe nyoe anco generasi bansa gara-gara HP. Jepang tidak. Mereka mengajari anak-anaknya usia 3 thon lheueh 7 thon sama dengan bak umu sikureueng ilmu adab. Nyan kafé. Uroe nyoe geutanyoe ileumé adab aneuk geutanyoe ka mulai gadôh. Ah watée imumat jaroe ngon geutanyoe hai mak meutuwah, ipeusingét bibi. Nan kalon. Pat ingieng bak TV. Na nyang peuduek keunoe, dua ureueng teuk lheueh cok jaroe nyan bak punggong peuduek. Hana peue neupreh ata nyan akan troh. Adab-adab aneuk miet uroe nyoe ka mulai gadôh keupada ureueng-ureueng syik. Bahasa gasa-gasa, aneuk manyak ban lahé. Pajan jeuet aneuk manyak ban lahé, pakon mai masalah gandong nyan bahasa geuh sabe-sabe. Sigoe-goe ka lé aneuk iték rhot lam tima. Nyan payah kheun peue aneuk iték rhot lam tima, buwoe keudroe bahasa Aceh. Tajaga kandungan geutanyoe hai mak meutuwah, nyan nanggroe Jepang. Cukup bahaya. Ka, keumbali bak thot. Hai Bapak Gubernur, peugöt arahan kepada setiap kabupaten-kabupaten, utamakan SD dasar. Peurunoe. Ibu guru agama, ibu guru yang membaca, peurunoe keu aneuk miet. Bék lé peurunoe ini budi, ibu budi, ayah budi. Balek, pulop agama droe di tanyoe. Di tanyoe jipulop agama rata jeuet. Peue tabalek? Ini Muhammad. Ini ayah Muhammad. Ini ibu Muhammad. Itanyong lé aneuk miet, "Bu, Muhammad tu siapa sih?" "Hai, peue siapa sih, kan Nabi tanyong." "Ayahnya siapa namanya?" "Masa hana kuturi?" "Abdullah. Ibunya Aminah. Lahirnya di mana Muhammad?" "Di kota Mekah." "Wafatnya di mana?" "Di kota Madinah." "Istri pertamanya siapa?" "Khadijah." "Yang termuda siapa?" "Aisyah." Meunyoe nyan tapeulot lam ileumé sikula meubaca, aneuk miet jih meubaca jeuet agama ituri. Ibu guru matematik, pulop agama lam ileumé matematika, tuléh bak papeuen. 1 tambah 1 sama dengan 2. Tatanyong bak aneuk miet, "Neuk, dua nyan na kateupeue makna?" "Hana kuteupeue, Bu, Bu." "Hai, nyan dua nyan jeuet tapuwoe keupada dua boh syahadat. Satu syahadat tauhid, yang kedua syahadat, yaitu rukun Islam yang ka ilop agama." Tatuléh lom, 2 tambah 3, 5. Sama dengan 5. Neuk, limong nyan na kateupeue? "Hana, Bu Guru." "Limong nyan siuroe simalam seumbahyang limong wa." Ilop agama bak matematik. Uroe nyoe udeb geutanyoe hana jiôh deungon angka 2 lhèe peuet mi'e. Kon 2 lhèe peuet angka, memang 2 lhèe peuet nyan angka nyang sakral that. Meunyoe kurineueng ban takheun 2 lhèe peuet, ingat ju keu ayat. "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba'." Ureueng agam jeuet meukawen inong 2 lhèe peuet. Bèk keunan teuingat di ureueng agam, aku kheun 2 lhèe peuet, bèk teuingat keu rukok jih Samsu. 2 lhèe peuet nyang lôn neupeugah malam nyoe, dua, dua rakaat seumbahyang suboh, lhèe, lhèe rakaat seumbahyang maghrib, peuet, peuet rakaat seumbahyang isya, peuet rakaat seumbahyang luhô, peuet rakaat seumbahyang, yak meu'en tambah-tambah malam nyoe, kupeucarông droeneuh bèk bangai sabe. Deungoe beupah. Na nyang kheun lagu, na kheun-kheun gob. Neupreh ilèe ya. Seulô mantong. Saboh album na lagu malam nyoe. Nyoe meurok nyoe, nyoe nyang peureulèe that-that ilèe lôn peugah. Lagu ada poh-poh 3 malam ka jeuet takheun teuk. Peue yo nyoe. Ilôn ka kuyak woe neukheun keudroe nyoe. Deungoe. Meu'en tambah-tambah, simak, nyang na HP ingat, nyang na buku tuléh, supaya jeuet keu ileumèe agama. Dua seumbahyang suboh tamah lhèe seumbahyang maghrib sama dengan limong, tanda rukun Islam li. Peuet seumbahyang Isya, tamah lhée seumbahyang Maghrib. Tujoh, tujoh tanda pintoe nuraka tu. Peuet seumbahyang Luho, tambah dua seumbahyang Suboh. Tanda rukon iman enam peuka. Peuet seumbahyang Asa, tambah peuet seumbahyang Luho. Pintoe syeuruga la. Peuet seumbahyang Isya, tambah peuet seumbahyang Luho. Tambah peuet seumbahyang Asa. Uroe kiamat neubangkét 12 droe golongan. Kawöm peurtama hana jaroe, seubab jih ceumeucue lam donya. Kawöm peurtama pruet ubé rumoh, seubab disunoe makanan riba. Sampai 12 boh golongan. Nyan peulop ileumé agama keu ibu-ibu dan bapak guru nyang peunoh matematik, peue pasai han ilop agama lam matematik, keucuali gobnyan kureueng agama. Bapak guru nyang peunoh olahraga, beungoh olahraga uroe Senin, leupah bendera olahraga. Anak-anak, mari kita berdiri tegak. Dong. Itanyong lé aneuk miet, "Pak, pakon lagée nyan taglong?" Hai, lagée nyan kaglong beuteupat, beulagée nyan teudong seumbahyang. Bagi ureuëng-ureuëng nyang kuat, nyang han ék duek, nyang han ék duek, nyang han ék berbaring dan lain sebagainya. Peue pasai han ilop agama bak ureuëng, bak ibu guru, bapak guru nyang peurunoe olahraga, kecuali gobnyan kurangnya agama. Uroe nyoe aneuk teuh hana seumbahyang, hana tapeureumeun, droe tiep uroe tajak u meulasah, tajak beuet, tapi aneuk kajak hana kajak keutan keudeh, ka pajoh bu hana ka pajoh bu keutan keudeh, ka seumbahyang hana seumbahyang keutan keudeh. Uroe kiamat han glah ma-eu. Keunan ikheun lé lagu. Tulông, hai ma, tulông, leupah tutong apui nuraka. Tajaweueb lé geutanyoe lam syeuruga, "Wahé aneuk, hanjeuet ma tulông, kah sok leuweue puntong masa lam donya." Meunyoe na tajaga, meunyoe hana tajaga, tajaweueb cit tanyoe. Wahé aneuk, hanjeuet ma tulông, tanyoe saban untông dalam nuraka. Hak aneuk bék kalakée tulông, lông-lông geutot lam nuraka lé Allah. Hana tapeureumeun. Di aneuk saboh teuk pih ikheun. Sakét, hai ma sakét, leupah sakét ma-eu dalam nuraka. Tajaweueb tanyoe lam syeuruga, "Wahé aneuk, bék kakheun sakét, kah kapoh bandét masa lam donya." Na tatam han tabi mé-mé keunoe keudeh. Na saboh maté geujaweueb cit, "Wahé aneuk, bék kakheun sakét, mak ngon ayah pancuri sawét masa lam donya." Sapat jih lam nuraka dua aneuk. Jaga aneuk, jaga aneuk, jaga, tanamkan iktikad-iktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Biak peuteubiet keudeh iktikad-iktikad di luwa Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ka, kembali kepada pokok, lahirnya Nabi Muhammad. Andai kata Nabi geutanyoe na di hadapan tanyoe, na di samping lôn, sungguh meunoe takheun, "Ya Rasulullah, selamat ulang tahunmu yang ke-1494 tahun." Lôn ulang lom. Andai kata lahé Nabi Muhammad, andai kata Nabi Muhammad mantong na sajan tanyoe malam nyoe, sungguh meunoe takheun, "Wahai Rasulullah, selamat ulang tahun kelahiranmu yang ke-1494 tahun." Kok le that-that, Teungku? Ya, meu'en tambah-tambah lom. Hijrah Nabi, nam tuléh noh. Aneh pipet spanduk, oh, nyang ni lakée nak putôh-putôh droe bak spanduk. Ka keutan ni keudeh. 1441 Hijrah. Artinya, hijrah Nabi dari Mekah ke Madinah karena usia 1441. Umur Nabi 63 thon. Umur 51 thon meuninggai geupeunyan thon nyan thon huzni, thon gundah geuli. Sah, neujaweueb, sah. Thon geupeunyan thon gundah geuli. Maka Rasulullah geupeu-Isra Mi'raj lé Allah pada usia 52. Peristiwa Isra Mi'raj terjadi 1 tahun sebelum hijrah Nabi dari Mekah ke Madi-, sama dengan hijrah Nabi dari Mekah ke Madinah usia 53. Hijrah Nabi sekarang 1441 ta, ditambah usia sebelum hijrah 53 ta. 1441 tambah 53 thon, 1494 thon. Sangkira Nabi Muhammad lahé bak malam nyoe, lahé bak malam nyoe. Sangkira Nabi Muhammad na sajan geutanyoe, sungguh umu Nabi ka na 1494 thon. Begitu hebatnya Rasulullah sebagai pencetus di mana inong-inong menjadi tiang agama. An-nisa'u imadul bilad. Wanita nyan tiang nanggroe. Gét ureueng inong, peurangoe ureueng inong lam rumoh tangga, aman lam rumoh tangga. Maka droeneuh ureueng inong beulagée sifeuet Aminah mak Rasulullah. Neudeungoe nyoe ka lôn buka sejarah Nabi asoe daripada kitab Zahirul Basim. Meunyoe na salah na gurée geutanyoe lam gampông tukang peuteupat. Lôn sampaikan meunurot pham lôn tuan, kadang salah deuek na gurée tanyoe tukang peuphom. Deungoe nyoe ka lôn tamong dalam sejarah. Neuduek neukasat, "Ya Allah, ya Tuhanku, dari bunoe beungoh lôn peubuet, lôn keureuja, lôn kasat, lôn niet lam até, lôn teubiet, lôn deungoe dakwah, lôn jak deungoe teuntang masalah kisah Rasul. Ya Allah, meunyoe bak lôn duek nyoe na pahala neubi lé Droen, ya Allah, beutrok pahala lôn tuan keupada mak lôn nyang ka lam kubu. Beutrok pahala nyoe keupada ayah lôn nyang na lam kubu. Neujadikan kubu ayah dan mak lôn kubon syeuruga, ya Allah, deungon beureukat Maulidi Nabi." Nyan neuniet laju bak neuduek. Ka lheueh neuniet. Ha, deungoe. Yoh sigohlom Nabi Muhammad dikandungi oleh Aminah, mak Nabi. Watée Aminah gohlom meungandong, Abdullah, ayah Rasulullah, bin Abdul Muttalib adalah pemuda yang tampan sekali. Sangat disukai oleh para wanita, sangat dicintai oleh para wanita manapun. Sehingga ayah Nabi digelar lé ureueng Arab pelita negeri. Lampu nanggroe, muphom jih, watée geujak peungeuh sikeulileng ka. Ureueng rhot aneuk gunci, ureueng rhot HP, "Abdullah, mari kita cari anak kunci saya." Geujak Abdullah ikeue meurumpok peungeuh. Lagée lampu Philips nyoe peungeuh. Sehingga na sidroe ureueng inong hai mak meutuwah, sidroe ureueng inong dari nanggroe Syam. Cukup galak keu ayah Nabi. Artinya meunoe, tersebar sampai trok nanggroe Syam, di kota Mekah ada seorang pemuda yang sangat tampan, budi pekertinya sangat elok. Ureueng inong nyan kana penasaran geuh. Watée penasaran, geujak tanyong rata sagoe-sagoe. Pakon teuma jih galak that ureueng, pakon meucahya muka jih, pakon nyoe, pakon jih. Sehingga di ureueng inong nyan iteumeung di dalam kitab Injil yang diturunkan kepada Nabi Isa. Peue meutuléh lam kitab nyan? Akhir zaman akan lahir seorang nabi, penutup nabi, penutup rasul, dialah namanya Ahmad atau Muhammad. Ahmad ngon Muhammad na bak tuboh tanyoe. Ahmad beuntuk geurik lam seumbahyang, Muhammad beuntuk badan kita. Mim yang pertama kepala, ha kedua tangan, mim yang kedua punggung, dai adalah kedua kaki. Meunyoe ureueng agam nyang gohlom meukawen, eunteuk malam itôh ujeuen, nyan neukuwin droeneuh watée neuéh. Neupasoe jaroe nyoe neukuwin dalam ulée, kemudian neukuwin aki, neukalon dari ateueh, neufoto, neukalon beuntuk Muhammad. Tubuh kita berbentuk Muhammad. Ahmad, aleh teudong, ha rukuk, mim sujud, dai di antara dua sujud. Meunyoe tuboh geutanyoe berbentuk Muhammad, seumbahyang geutanyoe mantong berbentuk Ahmad, maka Allah geularang tanyoe tamong nuraka. Adak tamong nuraka, nuraka nyan cukup yo keunan Nabi Muhammad. Man kiban cit desya cukup jai, Allah geuubah beuntuk, geupeugét keu asée, geupeugét keu bui, geupeugét keu keuleudée, geupeuraya ulée, geupeuraya mata, hana lé beuntuk sama lagée muka Nabi, sah tamong nuraka, maka ipajoh lé nuraka.